BFM News. Police Report. Magandang morning, Idol Dennis Kamayan. Yes, good morning, Idol Bernard. Sa Balimanen nga bloke ti droga, ti nasarakan at tatapaw, iti baybay, nasakop iti barangay Pasalen, Pugudpud, Ilocos Norte, iti laing Kalman. Segon ti report iti barangay 2 miles manipod iti shoreline, iti nakakitaan ni Lindbergh sa Yunador. Dato'y may isang kilo nga syabong at tumpaw iti baybay. Segon na kenkwana, manariman iti panikat na iti naalang ikanda, tay ikat na, iti napansin na, nga da iti plastic nga tatapaw. Gabuto na bintas ti packaging na kasang tsokolate. Napanapinidot dato'y plastic ket curious na nga linukatan ay kita siya bumet gayam iti nagyan na. Nagdagos ka nagawid dato'y iti iti baybay kit impakamulang kini barangay chairman na Jimwell Palima, saktan palang kinakita na tumtumpaw nga banag iti baybay iti laing Kalman. Sigudmet nga nagturong iti PDEA, karaman ti IFM News eksklusibo nga naimatang kanito'y panaka-inventaryo dati nakamatat nga Cebu nga naala iti Pagudpud, Ilocos Norte. Ti Cebu ket nabungon iti plastic at anti-label nga durian nga anti-Chinese characters kasmatlaeng iti naala iti Corimao, Paway, king 7 kilometro lapas itay weekend, Idol Bernard. Segon ti PDEA, agdagsen iti 1 kilo nga anti-market value nga 6,800,000 pesos only iti market value tindakamat at nga druga nga nasarakan iti Pagudpud, Ilocos Norte. In bagan ni barangay chairman na Jimwell Palima, na bagaan matten dagiti kada barangayan dangono da magita da kasto banag agpakamudalaeng iti kuwerpo ti pulisya. Kasto man tinumantikan ko na Idol Bernard iti mismo nga iti baybay ti Pasaring Bay iti laing Kalman. Merong isang naglalaot ng mga isang bangka rito na maglaot yung malahat dito sa bayan namin. Meron daw siya nakita na plastic na may tatak na durian. Na sinusyente naman siya sir. Hindi naman kung alam mo bakit na sinuha yung nakita na naglutang-lutang na plastic sa laot. Pastan sila. Dahil lang sir na kanina may naka-ano dito na sa ating mga plastic na ganyan sir. Pero yung kapulisan dito sir, binasabi na nila kung may kita yung mga naglalaot na mga bangka rito, ang kanyang klaseng pwede silang kunin. Pero pag may tampa sa bangka, diyan lang muna mag-alisin sa bangka, mag-report agad kung anong yan. Kaya ganyan naman ang ginawa yung bangkero na nakakita siya. Pero ito sila hindi na kaya dito sa may kubo-kubo. Pagpakasi ang Bernard ng otoridad na iti makita ka sumabanat ket saan nga luktukotan kini pakamu iti pinpite mismo nga dito otoridad iti manghala mga eksamen at dagitoy nga banag nga makikiri iti baybay sa Pau iti pagila na Pilipinas partikular iti probinsya ti Ilocos. Tinadakamat nga may pagarok nga Cebu at anti ko sudyar iti PDEA ket naibiyahe nga dagos iti regional office para iti konfirmasyon nga dagito ket maipila nga Cebu nga iti videos na ket konfirmado kung na iti panakabig iti linteg nga dagito ket kontrabando nga naisadsad wenno kabil iti baybay iti probinsya ti Ilocos Norte nga itagdama manariman ti investigasyon no nagkapuan at ito nga Cebu, Katapaw, iti Batog, iti Ilocos Norte, Ilocos Sur, Pangasinan, kastameted iti Zambales, Idol Bernard. For the record, halang Ilocos Norte, pati pa iti Zambales, Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte, iti Galman, at dapat di Manon Ijay, probinsya iti Cagayan, Idol Bernard. Sa second iti report ket
Basta ang sako-sako sa pagitin, dagiti makikinig jay nga may Katapaw, iti baybay nga sako iti probinsya iti Cagayan. Tama. Idol Dance, that is 6.8 million nga na-discover or na-recover. Pangipananda da ito'y? Ijepideya no ko Idol Bernard for confirmation ta may examine dagito no white crystalline substance kami dinikabe baka dagito kita pudumatlayan nga Cebu Idol Bernard. So handa pa nga nakumpirmaran no Cebu da ito'y nga nagtatapaw. Well, for examination, ang tagal naman. No description iti pideya ket talaga nga siya budag ito ang iti gusto dyan iti proseso Idol Bernard may kahit may dulo iti regional office for inventory ken safekeeping dagito nga siya bu Idol Bernard. For safekeeping. Iso nga rin nga so dito'y pideya ti paka-holdan na hanga dito'y dito'y PIDEO, no ka, di ba? Provincial Drug Enforcement Unit, hanga dita. Di ka di PIDEA, dito'y agency. PIDEA, tay. Hindi kalmang adat pan dali kita panakabit soko, dali kita panakabit sa barangay official, sa na witness nga member to media nga in-order tayo in the comment, in-order talaga iti ang kay strict PIDEA handa nga lukotan no awan tag witness Idol Bernard no ani jay nakita nga banag iti may sang lugar nga iti ada iti karbengan nga mangmitir wenno may examen PIDEA Idol Bernard sulit na pusgaan nga makita although ada iti private coast guard barangay officials PIDEO PPNP tenti soko awan PIDEA amin ti makadisponer ti panaka-safe keep dagito nga droga Idol Bernard. Okay. So, nalawag nga ni PIDEA at making igem ka dito. Lalawag at baka birukin daw na napanan na dito confiscated niya item kat dati sa baling nga so ka PIDEA tiyan na tata. Agency tiyan nan Idol Dennis. Ngayon, when it comes to press release, kanya-kanya iti press release iti authority. DJ nga rin ba? Tiana, dyan maawatan. Sa balikin ni PIDEA nga, di ba, ada grupo tayo ti PIDEA, malagip mo, Idol Dance. Ito na release to ti INPPO, sa balit ti anana, sa balit write up na. So ako nakot, ada kompleto, ada saan. Di ko mga may sa. So nga, naganan, kukuyog da ko man. Madi nga kasya, Idol Dance. Iti kalman adlawan tayon ket kuan consolidated dagitay may hatod dagitay iso nga anak nga sure nga agipos iti IFM kadigitay anak kasi sometimes it's not it's not clear and it's not complete. Iso ako nakat may kurang-kurang mat. Awan DJ point person, ayan na DJ adot naganan items nga awan ka DJ report iso nga delikado narigat mat no incomplete. Ngayon Idol Dennis amom data. Uwan. Depende na ko di sources tayo ng iti kada to bambanag no draw pagsertan ket PIDEA. Iti adada nga akin sakop iti release dagito yung impormasyon Idol Bernard. But anyway, sigon iti PNP expectaran da nga adun to pa dagiti tumawda kastoy dagito ket Narugyanan iti Ilocos Norte iti pagitaan iti previous weeks iti Sambales. And then jay La Union, and then jay Pangasinan, itatanggit Ilocos Norte, then nakadanunan, dagito nga, may pag-urok nga Cebu, nga Katapaw, iti baybay nga sakop, iti Luzon, Idol Bernard. So, baka siguro, dapat di kagandatan, kanamuan tayo di kalman, jay Pasaling, at adukang tinaala, iti probinsya, iti kagayan nga Karuba, iti probinsya, ti Ilocos Norte. Update tumanong ti dagog nga droga, mamuntot report na Idol Joanna Bernard, iti mismo INPPO iti update ito nga damag manipod ti Pasaling Bay iti pagudpod Ilocos Norte. Segundo dagiti mga alat pinakadot ikan ko nagat awmitten sir drugs pati makikita min kung nada. Di ba iti previous weeks kaya puro ikan dagiti makikita iti bay itatanggat na nagparbeng mat dagiti ikanen sa balimeten iti makalapan dagiti mga alat iti pagudpod Ilocos Norte. Idol Dennis Alipio tatak Aramen.